9 octobre 2015, le rail belge est une fois de plus paralysé. C'est la 8e grève de la SNCB en moins d'un an. Des milliers de voyageurs impactés, défendus aujourd'hui par Testachat devant le tribunal de commerce. L'organisation de défense des consommateurs lance une action collective contre la SNCB pour indemniser les voyageurs. Nous défendons a priori toutes les personnes qui disposent d'un abonnement et qui devaient prendre le train les jours de grève et qui n'ont pas pu se déplacer en raison de cette grève-là. Toutes ces personnes ont par définition payé leur titre de transport avant l'annonce de la grève. Donc nous estimons qu'à partir du moment où le service n'a pas été presté, ces personnes ont droit à compensation. Une compensation qui pèse aujourd'hui 14 millions d'euros, car Testachat a fait ses comptes. Elle réclame 5 € d'indemnisation par voyageur. Cela fait 40 € pour les 8 jours de grève. 40 € que vous multipliez par 350 000, c'est le nombre d'abonnés à la SNCB et vous arrivez à 14 millions. Pour la CGSP, l'action de Testachat pourrait être une atteinte au droit de grève. C'est quand même un peu limite pour nous, parce que effectivement le droit de grève est un droit fondamental, un droit important qu'on veut remettre en question. Et je trouve que c'est un peu dommage que Testachat vienne se mêler un peu de ces affaires-là. Les syndicats qui annoncent par ailleurs un préavis de grève pour les 6, 7, 21, 22 et 23 janvier, des mouvements de grogne qui pourraient être inclus dans l'action collective de Testachat. Si la SNCB refuse d'indemniser les personnes qui ont été lésées lors de ces jours de grève, eh bien on peut éventuellement envisager d'inclure ces nouvelles revendications dans le cadre de l'action qui est actuellement pendante. Cette première audience n'a duré que quelques minutes, car la SNCB, qui ne fait aucune déclaration pour l'instant, conteste la recevabilité de l'action de Testachat. Les deux parties se revoient le 7 avril devant le juge. Elles ont un mois pour développer par écrit leurs arguments.